Оттон Мэҥэ Хаҥалас улууһугар эмиэ Улуу Кыайыы 70 сылын көрсө Аҕа дойдуну көмүскүүр уонна Япония сэриилэрин кыттыылаахтарыгар Саха Республикатын Ил Дарханын, ону тэҥэ улуус баһылыгын истиҥ тыллардаах махтал суруктарын, сыаналаах бэлэхтэри туттардылар. Аан маҥнай делегация Төҥүлү нэһилиэгэр олорор сэрии кыттыылааҕар 94 саастаах Николай Дмитриевич Черкашиҥҥа ыалдьыттаан, Мэҥэ Хаҥалас улууһа муниципальнай тэриллии баһылыга Николай Прокопьевич Старостин махтал суруктары тэҥэ Ил Дархан бэлэҕин телевизоры уонна улуус аатыттан газовай плитаны туттарда. Николай Дмитриевич сэрии кэнниттэн уон оҕолонон, тракториһынан, комбайнерунан тутууга үлэлээн-хамсаан, билигин 30 сиэннээх, уон хос сиэннээх. Улахан баһыыбаларын бүлүбэрдээх сыаналаах бадаарак кэлэрэ диэн аны олохпут тупсуоҕа, өссө тупсуоҕа, эптиэ хайдыан, хайдан иһиэхпит баллааным. 77 сыл устата улуус киинэ буолан турбут Майа сэлиэнньэтигэр үс Япония сэриитин кыттыылаахтара олороллор. Үһүөннэригэр улуус баһылыга Николай Старостин уонна улуустааҕы депутаттар сэбиэттэрин бэрэссэдээтэлэ Андрей Находкин эмиэ Ил Дархан аатыттан махтал суругу, үбүлүөйдээх мэдээли уонна телевизоры, Улуус аатыттан автомат стиральнай массыынаны, ону тэҥэ Кыайыы 70 сылыгар анаммыт мэтээллэри туттардылар. Прокопий Иванович Осипов уон сэттэлээҕэр Кыайыы буолбутун кэннэ, 1945 сыллаахха бэс ыйыгар Япония сэриитигэр ыҥырыллан барбыта. Онтон дойдутугар эргиллэн кэлэн, кини үйэтин тухары ПМК-ҕа суоппарынан таһаарыылаахтык үлэлээн, билигин тэрилтэтэ биэрбит квартиратыгар олорор. Василий Тихонович Прокопьев уонна Иван Николаевич Иванов 2005 сыллаахха Кыайыы алтыан сылын көрсө тутуллан үлэҕэ киирбит дьиэҕэ олороллор. Василий Тихонович баҕарар баҕата диэн биир. Сэрии буолбатын диэн аны билигин сэрии билигин ити туохтаары гыналлар быһыылаах да антуобут сэрии буолбатын баҕарабын ча. Иван Николаевич бочуоттаах сынньалаҥа тахсан баран доруобуйатын көрүнэр идэлэнэн 18 сыл устата сэрээккэни, сүүрүүнү кытары доҕордоһоро, тымныы уунан куттар идэлээҕэ. Билигин кини скандинавскай хаамыынан үлүһүйэр. Бүгүҥҥэттэн арыычча тэтимнээхтик дьарыктанабын билигин сарсыарда таххаммын күн аайы хаамабын. Улуу Кыайыы күнэ буолара олох аҕыйах күн хаалла. Онтон биһиги улууспутугар эмиэ бу күнү өрө күүрүүлээхтик, өрөгөйдөөхтүк көрсөргө бары нэһилиэнньэлээх пууннарга үгүс үлэ ыытыллар. Екатерина Ефремова, Николай Афанасьев, Саха телевидениета, Мэҥэ Хаҥалас.